Nou la, mwa, mo pe reprezant le MMM, e mo fek dir Rajen taler la, kouma fini, mo pou bizin galoupe, nou ena biro politik zordi ki pe sieze touzour lor sa size, lalwa ki fek pase, kot pe touy nou demokrasi. Donk nou, MMM, nou pe reyni pou nou diskite, pou nou gete ki manier, ki nou pou fer e ki bann aksion fitir ansam avek Platform ou MMM kom parti politik, me nou touzour la pou pran bann aksion. Dabor, les mo exprim mo solidarite total o non di MMM a de, trwa kamarad ki lapolis finn arete ou finn sey arete zordi. Nou solider totalman avek sa bann kamarad la e nou dir lapolis, pa pans pou fer dominer. Parski bizin arete sa zafer fer dominer, sey fer dimoun per, sey krak dimoun, anpes dimoun koze, met tou sort kalite lalwa bidon pou fer dimoun per. Donk, mo espere ki lapolis resezi limem e arete avek sa zafer interoz dimoun brit brit, gos drwat, pou enn wi, pou enn non. E deziem, mo panse ki Laplatform inn gagn enn gran viktwar zordi, e vremem, kouma nou dir, tou linstitision dan nou pei zordi finn et politize, me erezman ki nou ena enn dernie ranpar, se nou zidisier. E ankor enn fwa, nou zidisier inn prouv li zordi, kan lapolis, san donn rezon, ou si finn donn rezon, bann rezon bankal, refiz enn rali loto kot pou manifeste, zordi nou zidisier, si mo konpran bien, kamarad Rajen, donk finn ranvers ladesizion de lapolis. E se enn gran viktwar sa. E samem ki nou dir, sa dernie ranpar la, fode pa nou les sa gouvernman la sey met so lame ladan. Sinon, li pou bien, bien danzere pou nou pei. Donk, kouma mo dir sa, nou, o nivo di MMM, mo krwar se koni de tou lemond, nou ena enn lalit, nou amenn enn lalit san mersi kont de kiksoz. Lakoripsion, frod e koripsion, e nou amenn enn lalit pou aprofondisman de nou lademokrasi. Sa de kiksoz la, li sakrosin pou nou. Li parmi nou bann fundamentals dan MMM. E sa de kiksoz la, seki nou trouv MSM fer, se totalman opoze. Zordi, frod, koripsion finn preske vinn, kouma dir, enn lamod dan nou pei. Vinn, kouma dir, pe rant dan mers, dan kiltir, e li pa bon pou nou pei. Fode pa nou fer ki, kouma dir, li normal, frod, koripsion. E manier pe sey touy nou demokrasi zour apre zour. Fek la pas lalwa lor internet. Yer ti pe rod pran DPP sou kontrol, e zordi radio prive. Tou parti politik e tou ONG zordi, sof MSM, kont sa lalwa la. Me ou poz ou enn kestion, me bizin enn problem dan pei la. Si tou parti politik, tou ONG trouv lalwa la pa bon, e zis MSM ki trouv li bon. Me swa nou pe tom lor nou latet, nou pa pe konpran, swa MSM, me se bann terib, bann tenor, se bann la. Donk, li kler ki ena enn stratezi pou touf lavwa lapopilasion. E nou pa pou les sa arive, parski, e sa fer mwa rapel touzour, kan nou finn inplemant radio prive, le MMM, MSM ti ansam. E pou mwa, zordi, sa sot ozie ki MSM pa ti oule radio prive. Me ki afer MMM ti dan gouvernman, li pa'nn kapav fer nanye, e zordi, kan li tousel, premie lokazion li pe gagne pou touf e pou touy bann radio prive, li pe sey fer li. Parey kouma li'nn fer tou pou torpiy lareform elektoral, me la, nou pe trouv so lazanda. Me nou, nou pou bizin fer tou. Me seki tris osi, se sa vites enn prezidan larepiblik donn so asint ki koumsa sa lalwa la irzan. Nou ena bann kiksoz pli irzan. Gouvernman la inn tom lor so latet, dakor. Nou ena Covid divan nou. Dimoun pe mor par santenn. Dimoun pe soufer. Sa pa priorite gouvernman. Ale nou konpran, sa gouvernman la, li inn amadwe. Me enn prezidan larepiblik, li bizin rise above. Li kapav Pravind Jugnauth inn nom li. Be montre ou lepeser. Vandredi lalwa pase, fini donn asint, sa vites la. E depi yer, li konn lintansion platform pou rankontre li, pou diskit ar li. Ki irzans ti ena, li pa ti kapav atann, rankontre enn, de, trwa, kat dirizan de platform, ekout version, e apre ou pran ou desizion. Be li montre ou ki zordi, Réduit e Sun Trust, se mem zafer. Bien tris pou pei la. Réduit e Sun Trust inn vinn mem zafer. E li danzere pou enn pei zordi kan ou trouv sa arive. Alor nou, o nivo MMM e o nivo de Lespwar, nou'nn deza anons li. Nou pe al lakour e ava bizin diskite ek bann kamarad platform, gete si pa enn sel kes, me nou, nou pou rant enn kes kont sa lalwa ki fek pase vandredi, nou pe rant enn kes pou nou al challenge sa lalwa la. E nou pou osi pran langazman ki dimin, parski sa gouvernman la pa pou lontan li, zordi dimin li pou bizin ale. Nou pran enn langazman, osito arive o pouvwar, sa lalwa la pou revoke imediatman. Imediatman, e tou parti lopozision inn dir li, Navin Ramgoolam inn dir li, nou, nou dir li o non de Lespwar, ki sa lalwa la pou et revoke toutswit kouma nou vini. E la, seki interesan osi, e mo dir mersi a nou bann kamarad de diaspora. Mo kamarad Kovilen inn fer mwa sign ki nou global diaspora pe ekrir, pe gard presion, pe ekrir enn let ki pou avoy a 30 lorganizasion internasional pou alert lopinion internasional lor sa size la, ki manier gouvernman Moris pe sey touf lademokrasi dan nou pei. Donk, nou pou kontigne, kan li sazi de konba kont frod e koripsion, kan li sazi konba bann ki pe sey touf nou demokrasi, le MMM, li pou la. Li pou avek tou dimoun ki pou donn koudmin dan sa lalit la, e se sa ki nou ansam. E zordi, seki interesan, tout lopozision e reini. Pravind Jugnauth, ou le pa le, li finn rann enn servis a lopozision, li finn inir tout lopozision zordi ansam. Donk, mwa, mo fer apel, Rajen sirman taler pou dir kan manifestasion, nou pou donn tou nou koudmin kan ena le manifestasion, rali e defile loto, nou pou donn tou nou koudmin pou ki sa vinn enn sikse e nou anmemtan mobiliz atraver Lil Moris nou bann kamarad de kat kwin Lil Moris.